Sou, an domadder häerzlech wëllkomm erëm an enger weiderer Opnam-Session. Nee, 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 net schonn erëm, net schonn erëm, net schonn erëm, net schonn erëm, net schonn. Dat do gëtt et dann net. Dat do gëtt et dach net. Kakao. A vun deene kréie mer Kakaobounen. Oh, Kakao. Voilà. Ech mengen ech gi Kakaoernter. An hei ginn et och Kazen. Ech wëllt sou gären en Hond och. Fir datt mer eis net sou alleng fillen. An ech soen iergendwéi elo grad näischt. Sinn elo iergendwéi nach ëmmer schockéiert, dass mer do gestuerwe waren. Ass jo net ze gleewen dat. Dat ass net ze faassen. So, mir schlafen einfach mal zurück. An eis bescheiden Heem. Maache mer dat elo mol aus der doranner. Ech wëll en Hond. Ech ginn elo, ech gi elo op d'Sich no engem Hond. Sou, elo ass et dat. Mee déi sinn do wou Wëllef sinn. A wou si Wëllef? Ech huele mer Schwäert mat an da gi mer an eis al Pyramid kucken. Ech huele mer do och Geschir e bësse mat. Sou. An Waffen. Ja, sou vill hu mer och net méi. Ech wëll nämlech en Hond. Sou, geet mer elo duer. Ech wëll en Hond. Ech wëll mech net méi alleng fillen. An ech hat gesot, ëmmer riit aus hei goen, ne? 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 Da maache mer dat. An alles wat iessbar ass, huele mer mat. Deet mer leed. So, an da maache mer eng kleng Wanderung elo. Erëm zréck an d'Wüste bei eis Pyramid. Dat wäert erëm en Abenteuer ginn. So, schauen wir mal bis eriwwer. An dir gesitt, ech wëll d'Waasser net méi sou séier emgoen, also ech ginn einfach elo duerch, dat ass mir elo schnuppe egal. Do ass en Hond, do sinn der Hënn. Ech probéieren emol mat engem. Oh, hei ass nach méi. Voilà, mir hunn en Hond. Ech wëll awer en zweeten. Okay. Da gi mer awer net zeréck. Ah, do ass en. Hallo hu mer en Hond. Ech gesinn en scho kommen. Ech sinn. Sou frou mat Hënn, mir wäerten der herno 5999 hunn. Dee wäert eis och hëllefen, wa mer attackéiert ginn. So. Wo ass en? Ah, do. Hm. Ech fannen dat süß. Ech géing am léifsten elo e Schëld maachen. Ech kucken wat een brauch fir e Schëld ze maachen. Also esou e Schëld fir him en Numm ze ginn. Komm eran. Ähm, komm heihinner. Heihinner. Ja, dat mam Follegen huet en net esou. So. Und dann gucken wir, wat mer brauche fir en Numm, Namensschëld ze man. Ech weess awer net, wou een dat fënnt. Hm. Vläit hei. Wéi der gesitt, kënne mer och Bicher maachen. Jo. A Freedefeier an all dat Gerempels. Mee elo sichen ech mol Namensschëlder. A wéi kann een déi kréien? Hm. Gutt Fro. Nächst Fro. Hei sinn d'Bicher. Ah, d'Faarwen. Oh, ech fannen et iergendwann eraus. Muss jo iergendwéi méiglech sinn, dat sou hinzekréien. An da siche mer, siche mer, siche mer, siche mer. A wäerten et net fannen. Bon, dann eben net. Dee bleift elo do sëtzen. Ja. So. An ech Ech weess elo net, wat mer sollen als nächst maachen. Ech mengen elo. Hm, do si Kürbissen erëm. Ech wollt ja endlech Dschungelholz siche goen, awer. Hm, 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 hm. Hei ass eise Bësch, dee mer selwer ugebaut hunn. Ech ginn einfach mol an déi Richtung. Oh nee, das wéi ze do. Vläicht fanne mer eng Kéier eppes. Wat interessant ass. A mir mussen eis elo d'Richtung verhalen, wou mer hi sinn. Net, dass mer dat bemol erëm vergiess hunn. Oh, eng Pilzinsel. Do wëll ech elo hin. Dat ass esou eng Insel mat risegrousse Pilzen, Champignonen. An do gi mer elo hin. Iwwregens spawnen do och nuets keng Zombien oder Creeperen an hei an do. Dat gëtt et do net. An gutt, datt mer e puer bësse Geschir dobäi hunn, dat wäerte mer brauchen. Dohannen op der Insel ginn et och Pilzkéi. An ech muss mer iergendwéi verhale vu wou mer komm sinn. A mir kënnen nëmme begrenzt ënner Waasser sinn. Mir mussen ëmmer e bësse Loft huelen. Normal eigentlech. An ech wäert all déi Pilzen do ofernten. Ech gesinn dat scho kommen, well ech hunn do eppes vir. Tëntefësch. A mäin Handy, dee mellt sech och erëm. Deen huet sech déi ganzen Zäit iwwregens net gemellt. Lo mellt en sech. Oh, Pilze wäerte mer och mathuelen. Mir wäerten eng, also Champignon, mir wäerten eng Champignons-Pil-Zopp maachen. Oh, war ech sou opgereegt. Die mussen mengen ech awer gekacht ginn. Sou sinn se gëfteg. So. An ech mengen dat sinn och déi Pilze déi sou grouss ginn. Ausser Mario Pilz, dat ass deen doten. Also Fliegenpilz. Hm. Ech probéieren eppes. An da kréie mer näischt dovunner. Ah, dovunner kréie mer jo näischt. Ausser Pilzen. Also Champignon. Das sind nochmal Pilze, ich weiß nicht, wie war. Das ist vielleicht wie bei de Beem. Ich hätte gesagt, die kéint man lo ofernten. An domadder bauen. Anscheinend awer net. Boah, Champignonen hu mer lo genuch fir Zopp ze maachen. Ech mengen, dovunner kënne mer lo ganzt Joer laang Zopp iessen. An wann et hei däischter gëtt, brauche mer net ze fäerten, hei komme keng Zombien nuets no. Also, dat war mol ëmmer esou. Ausser si hätten e bei deem leschten Update esou geännert. Géing mech richteg enttäuschen, dat. So, ah. A wéi et ausgesäit, wäert dat och nach esou sinn. Oh, wéi blöd. Ech wollt déi Stécker halen iergendwéi. Na dann net, ne? Hm. Hm, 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 hm. Ech hat gesot, dat ging. Naja. Hat dann erëm ze vill gedauert. Also, Champignonen hu mer elo méi wéi genuch. An ech bleiwen elo dës net hei. Well hei si mer sécher. Ech kucken awer, wat Dir sou fënnt. Ah, voilà. Hei hu mer eis awer e puer Steng mat. So. Gruewe mer eis einfach e bëssen iwwerall an.